Malangano mbala tsara olo jiaby mahita vidéo ty. Zany ihany zegny ikoragna resaka fanambadianagna vazaha ty. Mitariky resabe amin'olo vitsivitsy baka izy ty agnatin'ny réseaux sociaux ato d'après ny sara avy jiaby mandalo igny le hoe jeune malagasy zegny, jeune viavy malagasy miaraka amin'ny vazaha fa betogno. De ny antony nanaovako vidéo zegny tsy avy am'lay sary fa avy tam'lay commentaire-n'olo maromaro tagnatiny tao. Satria zegny za tsy andetrika amin'ny vie privée ny olo aby satria sambola amin'ny raha tiany, sambola amin'ny choix-nazy. Fa kanefa ndraiky zegny le commentaire-n'olo hitako tagnatin'ny le publication zegny, olo jiaby zegny mandiniky hoe côté positif fô. Zany hoe zegny izy manambady vazaha misaoma héros, izy manambady vazaha mahazo papier mipetraka andafy, zegny tsy mba misy mandiniky le hoe côté négatif. Le côté négatif am'zay zegny izy andeha azaveko ty raha mety ho isy anao izy koa andeha anambady vazaha ary raha efa misy zegny fa marobe zegny namantsika avantsika viavy takatra le cas andeha azaveko ty. Fa le raha tsara lenandreo ono zegny andre zegny izy koa remarquenandre vazaha mandeha mangala viavy gasy amintsika Madagasikara igny matetiky efa lala plus de 50 d'années. Zany hoe zegny efa vazaha 50 taogno miakatra fô 90% karaha zegny. Mais de 2% fô zegny le hoe mba vazaha jeune entre 18 à 35 ans, mais c'est très rare zegny atsika mahita zegny fa matetiky zegny olo betogno. Amin'ny olo betogno regny am'zay zegny amin'ny olo viavaby zingenjare zegny marobe zegny tsy conscient hoe ino mahatonga vazaha aby ty betogno ty mandeha mitady viavy jusqu'à ty lavitry be pays tany misy zare aty. Ary izy zegny tsy Madagasikara zare fa amin'ny pays pauvre jiaby. Karaha ty zegny situation anagnanjare andafy ty marobe aminjare ndraiky tsy jiaby volagno fa marobe amin'ny vazaha mandeha mitady mangala viavy gasy akagny zegny vazaha milefa maison de retraite. Maison de retraite zegny tany fipitrahany be antitry. Tsy karaha amintsika Madagasikara baka le hoe zegny ray aman-drenitsika fa antitry zegny anjarantsika zanaka zegny mikarakara izy. Fa andafa ty zegny tsy karaha zegny. Andafa ty zegny anao kafa antitry, anao mandeha maison de retraite ifenao mivôlanao. Azonao le vola amizay zegny arakaraka le karamanao anao niasa mbola jeune, anao mbola jeune tagny tamin'ny anao niasa. Izy koa tsaratsara karamana voavory vola côté anao zegny tsisy dikana aminao zegny mandeha mipetraka amin'ny maison de retraite. Fa comme anao zegny olo hely karamana hoe tsy nahinagna ny économie anao tamin'ny anao mbola jeune, anao mbola tanora, anao zegny tsy choix zegny zare koa tsy raha mandeha mangala viavy à Madagasikara na hoe amin'ny tany pays pauvre satria zare mandraiky mandeha jusqu'à Thaïlande jiaby agny. De nefa ndraiky zegny andre mety mivolagna hoe zare mananjanaka, zanakanjare tsy micalcule zare fa karaha zegny le toetrina vazaha. Karaha zegny le culture-na vazaha samby amin'ny fiaignana anazy. Kafa tapitry nanao kafa antitry, agny anao demeure. Izy ndraiky mbola misy le zanaka mikarakara fa anao fô zegny amin'ny maison de retraite agny zegny tany misy anao. Ke nohon'ny zare tsisy vola tompoko andeha andehananjare amin'ny maison de retraite mandeha mangala viavy avy amin'ny pays pauvre. Zare agny am'zay tegna le magnano tous les moyens zegny angalanjare fonandre viavy. Andesinjare mandeha magnano vacances, andeha mipetraka amin'ny hôtel de luxe, andeha mandeha ty, mandeha rien, mandeha resto, présenter la famille jiaby anao nahazo téléphone, nahazo ordinateur, nahazo raha jiaby zegny la famille-nao, tontonao, cousin-nao, anadanao jiaby. Nefa regny olo aby lera zare tonga andafa ty, anao tonga miaraka aminjare aty, tsy arakaraka le raha hitretinandre taminjare ta Madagasikara tagny le raha ataonjare aty. Maro be viavy malagasy takatra izegny avioko za magnano vidéo ty. Fa zare tsy andeha volagna amin'ny réseaux sociaux ato satria megnatra zare am'le ray aman-dreny, megnatra zare amin'ny namagna, megnatra zare fiarahamonina. De sasany am'zay zegny mbola garder l'espoir. Ary matetika am'zay zegny mandeha critiquen'olo karaha agnatin'ny réseaux sociaux le hoe antidabe karaha iarahanao de misy namala am'zay tagnatin'ny commentaire io karaha iala agnatanagna fa kafa tonga anka am'za le jeune. Andafa ty tompo tanàgnana lalagna e. Tsônao mieritrika anao hagnano mariage amina vazaha ke anao tonga andafa ty. Anao tonga ty misaraka am'zay de hagnano fiaignananao. Andafy
anao ka magnano mariage amina vazaha français minimum 4 ans de mariage andrivé afaka misaraka. Donc zegny izy koa tsy tianao zegny le olo fa noho anao tandendafy anao niaraka taminazy anao tsy maintsy misofra satria sarotry tompoko miaraka amin'olo tsy tiagna indrindra iegna andre agnatin'ny efatra taogno. Ary izy agnatin'ny efatra taogno igny amizay anao ampijaliny marigny satria anao tazo papier ary zegny pression amianjare le viavy gasy aty resaka papier. Ampanasanjare raha malotonjare, anao magnady hegninjare zare, anao mampiseky zare, manasa vodinjare, zare ndraiky mangery be gnivon'ny tragno ake maro andevozonjare. Ary lera zare tianambady, anao na tiagnano anao na tsy tagnano, allo ala lamba zare fa izy andevo jusque zare tanambady, allo ala lamba za tagnano vadinjare ry vadinjare ty magnano ila après anao mbola angalangala ndra allo ndraiky za mbola tagna avô tetetra vadinjare gauche à droite. Agnatin'ny andro raiky misy 5 ou même plus de 5 fois zegny zare manambady andrefo. Maro viavy takatra raha zegny ho za avian'izany vola. Zany hoe zegny anao mila vogno am raha aby zegny izy ka amin'olo tsy tianao fa ndraiky izy ka olo tianao tsy raha magnino zegny. Fô vazaha izy ka fa tsanagna anao hitretra zany hoe tsy tianao zala miomana tsara be miomana. Raha agnatin'ny jery le hoe ka fa manambady vazaha c'est la signe de la réussite. Ary zegny koa zegny andre ray aman-dreny mbola mampitriky zegny agnatin'ny jerin'ny zanakanandre, anao manambadiana vazaha izy ka te tafaboaky ka misy vazaha manjegny zanako mindao mbô ndraiky mandinie hela andre tompoko am'le conséquence n'le raha. Ino andeha iaingan'ny zanakanao antany lavitra igny. Ary andriza mieritreritra hoe ke nahazo français ke andeha hipetraka an-dafy, andeha hipetraka France ke andeha hipetraka ambodin'ny Tour Eiffel. Ila France ty mba misy ambanivolo e. Ary matoa zare fa tsy andeha hefa, tsy avoefa maison de retraite njare, zare tsy maintsy mandeha mipetraka ambanivolo, ambanivolo lavitry be agny mba moramora fiainagna, moramora fondron-tragno, moramora vidim-piainagna. Agny zare mipetraka. Anao amizay ndesinjare hagny, anao lavitry namagna, anao lavitry havagna, amizay anao karaha prison. Ataonjare andevo. Anao amizay tsy soa, anao tazo papier, ary tant qu'endre marié zegny ka fa misy taratasy karakara anao tsy maintsy mila présence nazy. Ary zegny amizay zegny matetiky agnanaovan'ny vazaha aby pression viavy étrangère tonga an-dafy aty. Resaka papier fô. Resaka papier. Za volagno tsy contrôle manambady vazaha e. Sambola misoa anazy fa aza de mba mieritreritra côté positif fa mifiainagna fa mba dinio ihany le côté négatif. Zany hoe anao ka anao hiaraka amina vazaha agnontanie tsara be raha mikasiky izy, eza tany pitranao. Recherchenao amin'ny internet hoe ville, grande ville izy ty sa karakory exemple. Na hoe mba misy gasy mipetraka agny sa tsisy. Après zegny agnontanie ka, anao mafa olo retraite sa mbola tsy retraite. Mamaly izy. De anao izy ka fa mivolagna hoe retraite izy agnontanie retraite tamin'ny nina asanao taloha, agnontanienao. Izy ka mbola tsy retraite zao izy bientôt retraite ino hasanao amizao volagna. Agnontanienao. Amina vazaha zegny tsy magnasà magnontany hoe tu fais quoi dans la vie. Normal question zegny aminjare. Agnontanienao mananjanaka sa tsy mananjanaka. Eza tany misy zanakanao amizao. Firy zanakanao amizao mianatra sa fa miasa. Agnontania tsara be raha momba izy. Agnontania. Fa tsy raha hoe igny vazaha de zay. Andeha iarako za mahazo papier anao fa tsy mandiniky hoe karakory olo ty karakory. Ary izy capable izy mavanda aminao. Izy mety olo hoe nandray simika izy niasa. De zany hoe aminao zaho izy médecin ou c'est pas ingénieur de exemple fô. Anao amizay maregny izy mino nefa izy tavianao andafy. Tavianao andafy. Sarotro zare ndraiky volaniko tsy mamopoko. Fa ndraiky misy le mamopoko satria zegny vazaha aby volagninandre mba maro be mitovy toetra amin'ny lalahy gasy. Vazaha aby mba misy mamopoko vady, vazaha aby mba misy mampijaly vady, vazaha aby mba misy mampirafy, vazaha aby mba misy migiaka toka mamolava. Vazaha aby misy tsy romantique. Ary za volaniko aminandre zegny na namako aby ndraiky miaraka amina mandeha miboaka fô ndraiky na raha sakinjare atao tsy saky. Satria zegny andre zegny mi-généraliser hoe noho fa lalahy gasy nahaizanandre lalahy de ndre mivolagna hoe lalahy gasy tsy manjary. Mbola vitsy vazaha niarahanao fô anao mbola tsindriky mahita toetrinjare jiaby. Ary le hitanandre Madagasikara igny comme zare an-tanagnan'olo zare tsy magnano le toetrinjare aty. Azonandre ke izegny olo aby ndraiky nambady vazaha
mangala honogno tsara be, analyser tsara be, aza mantorantoraka hoe andeha andafa sao de mahazo vazaha ratsy toetra ndre. Ary izy ndraiky au début toetra tsy hita fa lera zareo tonga andafa ty zareo magnary i raha bitanandre amy télé i volaniko hoe tsy karaha i réalité i raha bitanandre amy réseaux sociaux i volaniko tsy karaha i réalité za zegny juste hoe mampatsiafa fa za tsy malegna andre na hiaraka amina vazaha na tsy hiaraka amina vazaha fa za zegny hoe mbô mamoha fô magnanaova analyse tsara be, mandiniha tsara be zegny aloka andeha anambady olo tsy mitovy culture aminao. Zegny kabaro izy io tsy mora manambady olo tsy mitovy culture za io tsy mivolagna hoe viavy gasy jiaby manambady vazaha nandalo raha volaniko zegny, tsy misy mandray zegny koa fa marobe viavy gasy ary tsy gasy fa zany viavy étrangère manambady vazaha mandalo i raha aby ny volaniko taky. Izy ndraiky volaniko tsy jiaby fa marobe olo takany karaha zegny olo aby fa honon-draha aleva malôha aloka andeha hinehaneha an-tanàgnan'olo aty